Zaj noj neeg. Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws. Zoo siab hmo no kuv tseem npaj tau ib zaj dab neeg los yog zaj me xwm txheej uas muaj lub npe hais tias zaj noj neeg yuav coj los tham pub rau peb tau mloog saum huab saum cua no laug lub caij lub nyoog kom tsis txhob ntev ntev thiab. Yog li no zaj no kuj zoo siab tus txiv ntxawm los yog tus txiv hlob, koj kuj muab tuaj rau kuv ua tus tham. Txawm hais tias kuv tham tau tej qhov twg ho yuam kev me ntsis, ho tsis raug raws li koj lub siab xav los thov koj ho zam lub txim pub rau kuv thiab yom, rau qhov kuv yog niag tham ces tej qho niag cov cov ces kuj tsis tshua nco qab zoo lawm. Ces txawm tham tau li cas los peb sawv daws mloog ua ke xwb na, ua kev paub kev kawm xwb yom, txhob muab thwm xav dab tsi. Nyob rau xyoo 1960 tawm me ntsis, xws li yog 62 yuav luag mus rau 63 ntawd, nyob rau hauv lub zos Pa Av Nkos, sab ciam teb Nyab Laj. Lub zos no mas ib txwm yeej tsis muaj dej nag los yog toj pob av nphau qhov txhia qhov chaw li, thiab lub zos no mas yeej yog ib lub zos uas txom txom nyem dej tas zog. Nyob rau ntawm lub zos no no ces ua roob ua hav siab siab tas zog xwb, cov niam txiv kwv tij neej tsa hauv lub zos no los kuj xws li hais tias nyob saum ib nta toj mus rau saum ncov roob xwb, yeej tsis muaj qhov chaw tiaj nyob li. Yog li no cov niam txiv kwv tij neej tsa hauv lub zos no lawv tuaj mus nqa dej haus nyob rau puag hauv kwj ha xwb. Nyob rau hauv kwj ha no ces kuj ho muaj ib tug me nyuam dej kuj tsis loj heev thiab. Caij ntuj nag no ces kuj xws li hais tias txiv neej yawg ces kuj hla dhau thiab, ho yog me nyuam yaus los mus rau cov poj niam lawm no ces kuj xws li hais tias tsis tshua kam hla lawm thiab. Tab sis nyob rau lub niag caij ntuj qhua no ces kuj yog hais tias los me me lawm xwb thiab. Me nyuam yaus los twb kam hla thiab mus txhom roob ris xwb, lub caij niag ntuj qhua no ces txij qhov hauv caug xwb no los mas. Ces nyob rau hauv lub zos no lawv nyob tau kaum tawm lub xyoo has rau 20 lub xyoo no yeej tsis muaj ib kob dej loj loj los yog hais tias ib kob nag kom loj es toj pob av nphau liab lub ploog rau ub rau no li. Kuj xws li hais tias lub zos no nyob rau kaum tawm xyoo rov qab ntawd no mas kuj noj qab nyob zoo muaj kev nyab xeeb, tsis txhob tsis txhawj txog dab tsi li. Tab sis mas kuj tsis paub tias yog vim li cas lawv nyob nyob los mus rau xyoo twb yog xyoo 60 tawm kiag ntawd lawm ces nyob rau muaj ib xyoos hauv lub zos no txawm muaj ib tug txiv hlob los yog hais tias tus no mas yeej yog ib tug laus neeg nyob hauv lub zos no no los mas. Ces tus laus neeg no nws txawm ua npau suav hais tias cas muaj ob tug niam txiv pov thawj mas dub dub tas zog, ces txawm los kiag pem lawv hauv zos los, txawm taug laj roob pem nqis hav los ntag. Ces tus txiv hlob no los yog tus uas laus neeg no nws lub tsev no mas ho nyob rau hauv plawv zos tsawv tsawv lawm. Ces ob tug pov thawj no, ib niam txiv pov thawj no nws txawm los txog ntua ntawm tus txiv hlob los yog tus laus neeg no lub tsev ntawm qhov rooj ces nws txawm hais tias, Ub, puas nyob lawm os txiv hlob? Ua cas tus txiv hlob no tsa loo qhov muag ntsia ua cas, ub, yog ob niag niam txiv pov thawj lawm sav. Yog ua cas hnub no ho muaj ob tug niam txiv pov thawj no ncig tuaj txog ntawm peb no? Ces nws tseem xav li ntawd ces nws thiaj li teb hais tias, Ub, nyob kawg los mas, tuaj los los tsev los tsev, muaj dab tsi los tsev mam sib tham, los tsev los zaum hauv tsev no. Yog li no, ob tug niam txiv pov thawj no tus txiv thiaj li tau teb tias, Ub, nyob no xwb tau lawm lauj, nyob no xwb tau lawm, los nrog koj tham ob peb lo lus no. Yog koj xyeej sij hawm thiab no ces xav los nrog koj tham pem ob peb nyuag lo na ha. Yog li no tus laus neeg no nws thiaj li teb rau ob tug niam txiv pov thawj no hais tias, Tham tau los mas, seb muaj dab tsi los hauv tsev no, los tsev no zaum rau mam li tham. Niag tshav kub kub thiab ces los hauv tsev no. Lub niag caij no los tshav kub kub thiab na. Ces lub niag caij uas ob hlis peb hlis sov sov tshav kub kub tag zog cov neeg hlawv hlawv teb zaws zaws ntawd, lub niag caij no ntag no los mas. Ces ua cas ob tug niam txiv pov thawj no txawm kom nyos rau hauv tsev. Ces tus yawg no txawm muab kiag tog rau Zaum hais tias, Zaum, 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 Zaum muaj dab tsi mam li tham. Ces ob tug niam txiv pov thawj no txawm zaum kiag, tab sis mas nkawd tsis zaum qhov twg li, txawm nqa kiag ob lub niag tog mus zaum kiag rau sab nram ob sab qhov cub. Qhov no kuv yuav muab tham me ntsis tso yom. Ua tias neeg no mas lawv tsis zaum rau nram qab qhov cub na yom, peb tib neeg no na. Ua cas ob tug no nws txawm nqa kiag ob lub tog mus zaum kiag rau nram sab qhov cub lawm. Ces tus txiv hlob no txawm xav rau hauv nruab siab tias, Ua, yog ua li cas kuv twb muab tog rau nws zaum sab pem no ua cas nws ho mus zaum rau sab nrad lawm? Yog ob tug no yog leej twg tiag ne? Thaum no ces tus txiv hlob no thiaj li nug tias, Au, nyob zoo tus kwv tij koj, neb ob leeg yuav tuaj mus qhov twg thiab neb tuaj qhov twg tuaj cas twb tav tsam no neb mam li ho tuaj txog ntawm peb zos no? Es nyob rau peb cheeb tsam ze ntawm no twb tsis muaj zos Nplog los yog zos pov thawj nyob qhov twg li, neb ho tuaj qhov twg tuaj? Thaum no ob tug pov thawj no lossis tus txiv pov thawj no nws thiaj li teb rau tus txiv hlob no hais tias, Au, wb mas wb los deb heev los na, wb tuaj deb heev tuaj li. Wb tuaj puag sab nraud lub niag zos loj loj puag nraud ces wb ib txwm nyob puag nraud. Puag nraud mas muaj ib lub zos ntawm nej no mus rau sab nraud mas muaj ib tug dej loj loj nyob puag sab nraud lub roob dub dub ntawd sab nraud. Ces wb ib txwm nyob sab nraud lub zos nraud na. Wb chaw noj, chaw nyob chaw pw chaw ncig tej ces yeej nyob rau sab nraud. Tab sis mas nyob rau xyoo no ces xyov yog ua li cas txawm muaj ib lub niag zos nyob ntawm peb ntawd sab tod, ces nws ib niag tub yuav nyab, ces lawv txawm tuaj hais tias kom wb txhob nyob ntawd lawm, es lawv yuav muab lawv tus tub coj los nyob ntawd no. Ces thaum no wb ua tsis tau tes lawm ces wb tias wb tsis los, wb chaw nyob yeej nyob ntawd ces wb yuav nyob no los lawv yeej tsis tseev li, rau qhov lawv yog neeg, lawv muaj neeg coob thiab ces tus ntawd lawv txawm yuav tuaj ua plaub rau wb no ces yog wb tsis khiav ces lawv yuav ua plaub rau wb, yuav ntaus tsov ntaus rog rau wb ntag no ces wb ua tsis tau tes ces wb thiaj li khiav los. Lawv twb hais wb tau ob lub hlis no lawm tab sis mas wb nrhiav tsis tau chaw li ces wb thiaj li tsis tau los xwb. Ces hnub no ho yog ib hnub uas zoo thiab ces wb thiaj li xav hais tias wb los nrhiav seb puas muaj tej qhov chaw tiaj chaw tus nyob qhov twg los sis zoo ua vaj ua tsev es wb yuav los nyob ua vaj ua tsev no. Tab sis mas wb ncig ncig los txog ntawm nej no ces zoo nkaus li kuj sis li hais tias ntawm nej qab zos los yog tias nej hauv nej qhov nej chaw uas nej nqa nqa dej hauv ces kuj sis li hais tias ib nyuag tiaj zog thiab zoo nkaus li ib nyuag xis nyob zog ces wb los nrog koj tham seb nej cov niam txiv kwv tij neej tsa hauv zos no seb nej puas pom zoo wb los nrog nej nyob ntawm no no. Los nyob ntawm no peb ob peb nyuag leej thiab thiaj li tau kwv tau tij tau chaw sib khiav, muaj mob dab tsi los thiaj tau chaw sib khiav sib saib sib xauj. Yog li no thaum no tus txiv hlob no nws thiaj li xav tias pab yog ua li cas ntawm sab nraud twb tsis muaj zos na, yog li cas tus ib niam txiv pov thawj no nws hais tias nws nyob sab nraud los no ne. Thaum no tus txiv hlob no thiaj li teb rau tus yawg pov thawj los laus ntawd hais tias, Au, tau kawg los mas, yog neb xav los nrog peb nyob ntawm no los kuj los los mas, peb los kuj tsis muaj pes tsawg yim thiab. Yog neb los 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 peb sawv daws nyob no thiaj li tau kwv tau tij thiab tau chaw sib khiav sib saib sib xauj, muaj mob los thiaj li muaj tus saib tus xyuas. Thaum no ces nws txawm sib tham zoj ob peb nyuag lo li ntawd xwb ces tus txiv ntxawm no no mas nws tsaug zog na ces nws ho npau suav li ntawd xwb. Ces los hais zoj li ntawd xwb ces nws cov poj niam me nyuam txawm qw ntsuag qees los ces nws txawm hnov dheev los ua cas yog npaim uas 4 moos 5 moos es yav yuav tsaus ntuj ntawd xwb. Ua cas nws tsim los txog nws xav xav pab yog ua li cas Ho ntaus tib tug kub hnyiab txawv tag npaum no ne. Ces nws txawm tsis tham qhia leej twg thiab, nws tsis qhia nws poj niam me nyuam lawm thiab. Ces nyob rau hmo no ces nws kuj txawm nyuaj siab me ntsis, thiab nws kuj txawm xav tias, Pab, yog ua li cas ob tug niam txiv pov thawj no nws yog leej twg tiag ne, ua li cas nws ho los ua npau suav hais tias nram peb qhov chaw nqa dej los yog nram peb qab zog nrad mas nws yuav los nyob nrad, tiaj thiab tus tsawv thiab nws yuav los nyob nrad. Yog li cas tiag, yog neeg ua li cas nws ho tsis los nrog peb nyob pem zos no ne, yog nws yog neeg los yog dab tiag? No mas nyob ntawm qhov uas lawv lub zos no es qhov lawv mus nqa dej nrad no mas nws ua kwj ha ces ua dej los pem roob no los rau nram qhov lawv nqa dej ces kiag ntawm lawv qhov chaw nqa dej ntawd nram hav zog kiag li 10 tawm mev nrad ces txawm ua kiag ib lub hav iav rau nrad lawm. Ces ua kiag lub kwj ha vos hav tus tus ntawd rau nrad lawm. Ces kuj txawm teev dej ua pas nyuag me ntsis, kuj tsis tob tob thiab tab sis mas yeej hais tias ua teev ua pas txij qaum hauv caug tej ntawd ib nyuag qhov dav tsawv ntawd thiab ces qhov ntawd tseem ib nyuag tus tsawv no ces nws xav xav ces nws thiaj, Ob, ntshe yog qhov niag uas kuv ntaus kub hnyiab no ntshe yog tsis yog neeg, ntshe yog zaj pob, nws yuav los nyob nram qhov lub nyuag pas tag teeg uas ntawm peb qab chaw nqa dej ntawd ntag pob. Nws txawm xav li no hauv nruab siab xwb ces nws kuj tsis tau qhia nws poj niam me nyuam thiab. Yog li no nyob rau hmo no ces nws kuj txawm nyuaj siab hais tias yog li cas ho zoo li no. Thaum nws noj hmo tag nrho ces nws thiaj li tau hlawv kiag ib tswm xyab rau pem nws lub thaj, thaj xwm kab na, peb Hmoob no mas yeej muaj ib lub thaj xwm kab ne yom. Ces nws txawm hlawv kiag ib tswm xyab rau thaj xwm kab, ncej dab ncej qhua tag nrho, ces nws thiaj li tawm plaws nqa kiag ib tswm rau nraum zoov, nws thiaj hais tias, Ub, siab koj niag uas dab txeeg dab qus los sis koj niag tim tswv teb tswv chaw ntawm no, yog li no hmo no mas yog tias koj yuav los nrog peb nyob ntawm no ua kwv ua tij ua viv ua ncaus, ua phooj ua ywg no mas, yog hais tias kuv tus npau suav muaj tseeb no mas yog li no, hmo no kuv xav thov kom koj rov qab los ua npau suav rau kuv, los nrog kuv tham kom muaj meej muaj tseeb, thiaj li paub hais tias koj yog leej twg tiag thiab koj yuav los nyob qhov twg tiag tiag. Txhawm rau qhov peb cov niam txiv kwv tij neej tsa, me tub me nyuam hauv zos no los thiaj li tsis tuaj tuaj mus thab plaub rau koj na. Yog li no, hmo no koj yog tias koj los ua npau suav rau kuv li pas tas muaj meej muaj tseeb tiag no ces hmo no koj yuav tsum los nrog kuv tham kom tau. Thaum no ces tus txiv ntxawm los yog tus txiv hlob no nws txawm hais li no tag ces nws niag poj niam txawm hais tias, Thaub, koj pheej ua dab tsi li koj na? Ces thaum no tus txiv hlob no thiaj hais tias, Niam, muaj dab tsi, ntaus kub hnyiab tsis zoo es hlawv xyab hlawv ntawv rau tej ncej dab ncej qhua no xwb. Yog li no thaum no lawv thiaj los pw, ces ua li cas pw pw tus txiv hlob no yeej tsis tsaug zog li. Twb npaim li mus rau 11 moos rau 12 moos ntawd lawm ua cas nws yeej tsis tsaug zog li. Ces poj niam me nyuam twb tsaug zog tag, ces mus kiag rau yav uas 1 moos tawm 2 moos kiag ntawd ces nws mam li tsaug zog tag zog. Ces ua li cas nws txawm ntaus kiag ib tug kub hnyiab los sis tias nws txawm ua npau suav hais tias rov qab kom nyos kiag tib tug yawg pov thawj qub, tib tug dub dub tus yawg pov thawj laus laus qub ntag, hwj txwv kom hnyo dawb paug. Txawm los hais tias, Ub, nyob zoo os tub, nyob zoo. Pas tas koj hais li ntawd kuv xav rov qab los nrog koj tham no. Ces thaum no tus txiv ntxawm no thiaj tias, Ub, los lawm mas, tuaj lawm ces los tsev los tsev. Ces txawm kom nyos los hauv tsev ces txawm rub looj tog zaum. Ces txawm hais rau tus txiv ntxawm no hais tias, Ub, tub na, pas tas niam wb los nrog koj tham li ntawd mas wb yuav los nyob nram nej qab zog nram nej qhov chaw nqa dej nrad nram hav zog nrad. Qhov nrad ces zoo nkaus li wb los saib ces kuj ho tiaj thiab tus me ntsis, rau qhov wb twb ncig tau ob peb hnub no los sis tias plaub tsib hnub no yeej tsis muaj ib qhov chaw zoo nyob li. Txog qhov twg los luag nyob tag, txog qhov twg los luag muaj tswv tas lawm luag tsis pub nyob ces wb ho ncig ncig los txog ntawm nej qab zog no ces kuj sis li hais tias pom qhov ntawm nej qab zog no kuj ho tiaj thiab tus me ntsis. Ces wb xav tias wb yuav los nyob ntawm no nrog nej koom zos nyob no thiaj tau kwv tau tij, ob peb nyuag leej thiaj tau sib xauj sib saib sib xyuas. Es yog li no nej, nyaj nej yuav kam wb los nyob thiab los tsis kam? Thaum no tus txiv ntxawm no thiaj hais tias, Txiv, tsis muaj teeb meem no mas, yog hais tias neb xav los nrog peb nyob ntawm no los kuj los tau. Peb los kuj tsis muaj pes tsawg leej thiab, peb ob peb nyuag yim no xwb thiab, ob peb nyuag leej no xwb thiab ces yog neb yuav los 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 tau lawm mas kav tsij los, peb sawv daws nyob thiaj li tau kwv tau tij thiaj tau kev sib khiav mus los. Yog li no neb yuav los nyob no neb ob leeg xwb los yog nej pes tsawg leej los? Tus txiv ntxawm no tseem hais no rau tus yawg pov thawj laus ntawd ces nws thiaj txawm tias, Wb mas wb ob leeg lawm xwb, wb ob niag laus lawm xwb. Wb yeej muaj me tub me nyuam thiab tab sis mas lawv muaj cuab muaj yig tag ces nyias tawm nyias tsev tag lawm ces nyias mus nyob nyias ib qho deb deb lawm ces tshuav wb ob niag laus lawm xwb os. Ces wb ob niag laus los nyob no xwb ho cov tub cov kiv lawv ces lawv mus nyob lawv ib qho tag lawm. Yog li no thaum no nkawd txawm sib tham zoj li no ua cas tus yawg pov thawj no txawm hais rau tus txiv ntxawm no hais tias, Ua li ntawd los mas tub, los nrog koj tham li no xwb es los qhia koj li no xwb es hais rau nej cov niam txiv kwv tij neej tsa los yog cov me tub me nyuam hauv zos no es txij no lawm tod ces nej txhob tuaj, nej tuaj nqa dej nrad los nej txhob ua qias qias neeg los rau nram koj niam wb es tej zaum koj niam wb los nyob nrad lawm na. Thaum no ces tus yawg pov thawj laus no tseem hais li ntawd rau tus txiv ntxawm no ces nws thiaj tias, Ua li los mas, kuv mam li hais rau cov niam txiv kwv tij neej tsa hauv zos no kom lawv xyuam xim lawv saib lawv xyuas lawv tej me tub me nyuam thiab. Thaum no ces tus yawg pov thawj no txawm tias, Ua li ntawd na tub, los nrog koj tham li no xwb es tej zaum kuv yuav mus thiab muaj hauj lwm thiab ces yuav mus thiab yuav mus khawb quv tsev thiab ces tej zaum kuv yuav pais lawm na. Ces tus yawg pov thawj no txawm kom nyo nraum zoov lawm, ces ua cas tus txiv ntxawm no txawm hnov dheev los ua cas twb tav kiag li 4 moos 5 moos ntawd lawm, twb yog kaj ntug ntawd lawm ces qaib twb qua zom zaws ho poj niam me nyuam twb sawv mus ua tshais tag lawm ces tus yawg no txawm xav xav, tej zaum yeej yog zaj lawm tiag tiag na, zaj los nyob nram peb qab zog nrad lawm tiag. Thaum no ces nws txawm ntaus siab hnyav lawm ntag lauj, nws txawm xav nyuaj lawm. Ces nyob rau kiag tag kis no xwb ces nws noj tshais, lawv noj tshais ces nws txawm muab nws tus npau suav no coj los qhia rau nws cov me tub me nyuam thiab poj niam lawv sawv daws hais tias, Ob pog me thaub, ua cas hmo no kuv yuav ntaus ib tug kub hnyiab tsis zoo kiag. Nag hmo los ntaus ib tug kub hnyiab zoo ib yam nkaus li tus no thiab. Ces tus niam ntxawm no txawm hais tias, Koj pheej npau suav li cas ne, kuj qhia peb thiab saib yog npau suav li cas ho tsis zoo li cas, qhia peb tsim nyog li cas los yuav ua li ntawd. Thaum no ces tus txiv ntxawm no thiaj hais tias, Ua li cas nag hmo thaum uas 5 moos tawm mus rau 6 moos ntawd los kuv npau suav hais tias muaj kiag ob tug niam txiv pov thawj laus laus, tus txiv mas yeej hwj txwv kom hnyo ho hwj txwv dawb paug xwb, ua cas nkawd los tshwm plaws ntawm qhov rooj no ces nkawd txawm los nug kuv hais tias, Ub, tub nyob tsev xwb los? Ces kuv txawm hais tias, Nyob tsev xwb, neb tuaj los? Ces nkawd txawm hais tias nkawd yuav los nrog peb nyob ntawm no. Ces ua cas kuv tias los los tau mas, tab sis mas neb yuav los nyob qhov twg? Ces nws txawm hais rau kuv hais tias yuav los nyob nram nej qab zog nrad, nej qhov niag chaw nqa dej nrad. Es nrad ces koj niam wb los saib ncig tau ob peb hnub no ces tsis muaj chaw li ces los pom qhov nyuag ntawd ces zoo nkaus li kuj ho sis li tias xis nyob me ntsis ces tej zaum wb yuav los nyob ntawd no ces txawm los hais kuv li ntawd xwb. Ces ua li cas nag hmo kuv los hlawv xyab li ntawd rau tag ces tag kis no kuv ho npau suav hais tias nws rov qab los hais rau kuv hais tias nws yuav los nyob nrad lawm, es kom peb mus nqa dej los peb xyuam xim thiab, peb cov me tub me nyuam hauv zos no tsis hais tus loj tus me, tus laus tus hluas los kom tsis txhob ua qias neeg mus rau nram nkawd qhov rooj. Ntshe tej zaum nkawd los nyob nrad lawm tiag no tias cas kuv ho ntaus niag kub hnyiab zoo li no ne, ntshe yog muaj zaj los nrog peb nyob ntawm no lawm pob. No ces thaum no niag poj niam txawm hais tias, Yog tej nyuag koj ces ntshe noj mov ntau npau suav ntau xwb os. Ua pam tsis npog qhov quav npau suav cuav xwb, niam muaj dab tsi? Niag poj niam txawm hais li no xwb ces kuj tsis thwm xam dab tsi thiab. Ces kuj xav hais tias ntshe li poj niam hais thiab, noj mov tsau npau suav ntau xwb, kuj tsis nco thwm xam dab tsi thiab, tab sis mas lub siab yeej ntaus yau ruj rwg lawm. Ces ua li cas nyob kiag rau xyoo no los mus xwb ces txog kiag lub niag caij uas 6 hli mus rau 7 hli ntawd ces txawm pib muaj dej nag loj los lawm ntag lauj nyob rau hauv lub zos no na. Ib txwm mas lub zos no yeej tsis muaj ntuj nag loj, dej nag loj los dej yeej tsis loj npaum cas li. Tab sis mas nyob kiag rau xyoo no ces thaum uas lub 6 hli 7 hli ntawd ces ntuj los nag ntawd ces tus dej uas lawv haus no ces txawm pib loj ntag lauj, txawm pib quav tej nyuag tog xyoob tog tsuag, pib quav ua nws kwj ha mas huv sub si los mus lawm. Ces dhau plaws lub niag caij no xwb ces txawm tauv kiag ua ib lub pas rau nram qhov lawv nqa dej ntawd nram hav zog kiag li 10 tawm mev nrad kiag xwb. Ces lub pas ntawd ces txawm ntsuab xiab ho tsis paub hais li, huv si xwb, koj ntsia saum no mus ces yeej ntsuab xiab rau hauv lawm xwb, yeej tsis pom qab thu li thaum yav tas los li lawm. Ces thaum no tus yawg no thiaj li xav hais tias, Ub, tej zaum yeej yog li nws los ua npau suav rau kuv lawm tiag tiag, tej zaum yeej muaj zaj los nyob ntawm tus dej no lawm tiag na. Ces nyob kiag thaum no los mus ces cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv kuj tseem tsis tau paub thiab, rau qhov tus txiv ntxawm no nws kuj txawm tsis tau qhia rau cov neeg hauv zej zog no thiab. Ces txawm nyob rau muaj ib hnub, txawm muaj ib tug me nyuam tub hnub nyoog thaj tsam li ntawm 5 xyoo 6 xyoo ntawd mus nqa dej. Ces mus nqa dej ces ua cas nyob rau tus dej no ces txawm pib muaj ntses tuaj lawm. Nram lub pas nrad ces txawm puv nrad tuaj rau pem qhov lawv cug cug dej haus pem no ces txawm puv tuaj pem no, tab sis pem no mas ho tsis tob, ntiav ntiav txij qaum qhov caug xwb. Ces txawm muaj ntses tuaj ces ua cas tus me nyuam tub no mus nqa dej hnub ntawd ces nws txawm pom ib co ntses coob coob tas zog tuaj ziab tshav los yog sis li tias tuaj txais kab sab nraum no. Ces tuaj rau pem qhov lawv nqa dej pem no ces nws txawm hais tias, Ub, cas muaj ntses coob ua luaj li. Ces nws txawm mus txhom no na. Thaum no ces nws txawm mus txhom, pom cov ntses ntawd ces nws txawm mus txhom. Nws txhom thiab txhom ces kuj txhom tsis laib li. Ces txawm xav hais tias, Ua li cas ntses coob tag npaum no thiab nws twb tsis ntshai yus li. Nws kuj tsis pub yus txhom tab sis mas yus yeej pom ntawd tab sis txhom tsis tau xwb. Ces nws txawm mus nqa dej ntev loo ces ua cas niam thiab txiv nyob pem tsev no tos ua cas tsis pom los li. Ces txawm txib niag me nyuam hlob zog hais tias, Ua li cas koj sim khiav khiav mus soj twb kom Yais mus nqa dej no cas Yais mus nqa ntev luaj li. Tus me nyuam tub ntawd mas hu Yais no. Ces niag hlob zog ntawd thiaj khiav khiav tuaj ces thiab txawm tuaj txog ntua tim ntug dej ces txawm pom niag yau ntawd txhom txhom ntses ntawd ces thiaj tias, Ua li cas koj tuaj nqa dej koj tsis tuaj nqa dej tsuag tsuag los, koj pheej ua dab tsi ntev luaj li? Thaum no niag yau ntawd niag hu Yais ntawd thiaj tias, Ub, aib koj tuaj lawm los? Ua li cas kuv tuaj txog na, kuv twb cug tau tau yav dej puv ntawm koj lawm, tab sis mas ua cas kuv ntsia nram no na has ntses cia li coob coob tag zog no kuv tseem txhom ntses, koj sim saib seb mas ntses khiav ntsuag qees ntawd xwb ne. Thaum no ces niag hlob zog ntawd ntsia kiag ua cas, ub, yog tiag sav, ntses mas khiav laim vog coob li coob ntawd dub vog rau ub rau no xwb. Ces nws thiaj hais tias, Kav liam, cov niag ntses koj qus qus koj yeej txhom tsis tau, kav tsij nqa thoob dej ntawm koj los. No ces niag hlob ntawd txawm ncaj qha los tsawv nkaus thoob niag dej ces thaum ntawd mas txawm cov niag thoob nqa dej no mas txawm txiav xyoob xwb na, cov niag raj na ces txiav ua raj xyoob ntev ntev ces muab pas tshum cov pob ya hauv ces ntim dej rau es nqa mus xwb yom. Ces nws txawm los tsawv nkaus thoob niag dej ntawd ces thiaj txawm hais rau niag yau tias, Mus na, mus na, txhob txhom txhom ntses lawm, kav tsij los mus tsuag tsuag. Ces niag yau ua tsis tau tes ces niag yau thiaj txawm dhia plig plog nrad los rau pem no ces nkawd txawm los lawm. Ces ua cas los txog tsev ces kuj ho tsis nco qhia cov niag laus thiab. Ces cov niag laus los kuj ho tsis nug thiab ces kuj sis li hais tias tsis nco qab qhia cov niag laus lawm thiab. Ces txij ntua thaum no los mus ces cov me nyuam yaus los sis hais tias cov neeg me aiv hauv lub zos no ces lawv yeej Sib coj tej hnub uas cov laus tsis nyob tsev tag lawm, cov laus mus teb tag lawm ces yeej sib coj mus ntaus ntses, mus txhom ntses rau nram lub niag pas nrad lawm. Rau qhov thaum no ces niag ntawd mus pom ntses coob coob tag zog ces niag ntawd los qhia rau cov niag me nyuam yaus hauv zos ces txawm sib tw mus txhom ntses no no mas. Ces txij ntua ntawd los mus ces cov me nyuam yaus no txawm mus txhom ntses tas li tas li nram lub pas nrad lawm xwb los. Ces ua cas nyob nyob los tau ib hmo tom qab, ua cas tus yawg uas xub xub, tus yawg laus neeg hauv lub zos no nws xub xub npau suav ntawd na, nws txawm rov qab ntaus npau suav hais tias rov qab kom nyo tus yawg pov thawj laus laus qub ntag, tib tug hwj txwv kom nyo dawb paug los tshwm plaws ntawm qhov rooj ces tus yawg no tseem zaum zaum ntawm ntug cub, tab sis no mas nws yog npau suav xwb, nws ua npau suav pom xwb. Hais tias tus yawg pov thawj ntawd txawm tias, Ub, tub, nyob tsev xwb los? Ces tus yawg ntawd ntsia kiag, Ub, yog tus yawg pov thawj ntag sav. Ces txawm teb tias, Nyob tsev xwb, tuaj los, los hauv tsev no, los tsev no muaj dab tsi mas tham. Tus yawg pov thawj ntawd txawm tias, Nyob no xwb lauj, nyob no xwb, tuaj me ntsis hauj lwm ntawm koj no xwb, twb yuav rov qab lawm nram tsev. Ces tus yawg ntawd txawm hais rau tus tub no hais tias, Ub, me tub na, hais no rau koj, ua li cas tau ob peb hnub no cov me tub me nyuam hauv zos no lawv yuav tuaj phov koj niam wb qhov rooj qhov rais mas pig pig pag pag xwb, yeej tsis zoo nyob hauv tsev ces tsis tau zoo nyob li. Thiab pheej muab tuaj muab cov qaib cov os mas caum li ub li no mas caum caum caum, tej tug muab ntaus tis lov tas li, tes taw los dam tas li. Hais rau koj ua tub, es koj hais rau lawv thiab kom lawv txhob tuaj tuaj ua si ntawm no lawm. Es tej zaum wb cov, koj niam wb cov qaib cov os ntawd ces yog tias nej xav noj no los nej kuj tuaj ntes tau, tab sis mas txhob tuaj muab ntaus ntaus li ntawd ces tis taw dam tas li ces ntshe laj laj kho. Yog li no thaum no nws txawm hais li ntawd ces niag uas txiv ntxawm no nws txawm tias, Ua li ntawd mas kuv mam li hais rau lawv kom lawv txhob tuaj tuaj ntaus neb cov qaib cov os thiab lawv txhob tuaj ua si nram neb lawm os. Hais no xwb ces niag yawg pov thawj ntawd txawm kom si rov qab lawm thiab. Ces ua li cas nws hnov dheev los, ub, twb 5 moos tawm pom kev dawb vog nraum zoov lawm, qaib twb khiav zom zaws, qaib twb nteg qe zom zaws lawm, qaib los twb nteg qe zom zaws tag lawm. Ces nws txawm xav xav tias, Ub, tej zaum ntshe yeej yog zaj tiag tiag na. Yuav tau mus hais rau cov neeg hauv zej zog no kom lawv txhob mus ua si rau nram niag pas dej nrad lawm. Thaum no nws thiaj txawm hais ntawd rau nws poj niam me nyuam lawv tag ces hnub niag ntawd ces nws thiaj li txawm hais rau lawv hais tias kom lawv sawv daws txhua leej txhua tus hauv zej zog hauv los kom mus nqa dej nrad los mus xyuam xim thiab. Nws ntaus ib tug kub hnyiab hais tias muaj tswv los nyob nrad zov lawm, nram niag pas dej nrad thiaj muaj muaj ntses lawm, twb ib ntus no thiaj muaj ntses lawm no ces txhua tus lawv kuj tsis ntseeg thiab na, lawv kuj tej tug ntseeg los kuj ho ntseeg, tej tug tsis ntseeg los kuj tsis ntseeg thiab. Ces nyob nyob twb los tau li ib hlis tom qab no lawm ces txawm muaj muaj ntses, muaj cov ntses loj loj tas zog, ntses keem no, ntses ub ntses no, tej ntses loj loj txawm muaj muaj ntses tuaj, lawv mus nqa dej los yeej ntses yeej tseem tuaj tuaj pem tej no ces sawv daws pheej niaj hnub niaj hmo mus ntaus ntses nram lub niag pas ntses nrad noj lawm no na thaum no na. Tus laus tus hluas los yeej mus tua ntses nrad los noj xwb ces ua ua los tau ib ntus tom qab no ces txawm muaj muaj pib muaj neeg poob lawm ntag lauj thaum no na. Thaum no ces txawm poob cov me nyuam yaus ua ntej na, cov neeg laus mas lawv tsis tshua mus heev ces zoo nkaus li tsis tshua poob heev. Ces thaum no txawm pib poob cov me nyuam yaus ua ntej ntag lauj, cov me nyuam yaus uas me me li 5 xyoos 6 xyoo mus rau 7 xyoo 10 xyoo ntawd ces lawv mus pheej nyiam mus lib dej ne, cov me nyuam yaus me loj no na. Ces lawv tab tom mus lib lib dej ces pib poob cov me nyuam yaus nyob rau muaj ib hnub ces niag no ces twb los mus rau xyoo tom qab kiag lawm. Npam li os lub 4 hlis 5 hlis ntawd no los mas lub caij niag twb yuav cog nplej teb, twb cov cog los twb cog zom zaws ntawd lawm. Ces nyob rau xyoo no ces, nyob rau hnub no ces cov niam cov txiv lawv kuj mus teb tag lawm thiab. Ces tshuav cov niag me nyuam yaus me nyob ces txawm muaj ob tug me nyuam yaus nyob hauv zos hauv thiab. Tab sis mas yog cov kwv tij Hmoob Vaj cov me nyuam ob tug thiab nrog rau cov kwv tij Hmoob Thoj ib tug me nyuam ntxhais thiab cov kwv tij Hmoob Yaj ob tug me nyuam tub thiab, ces lawv muaj tsib leeg, plaub tug me nyuam tub ho ib tug me nyuam ntxhais ces lawv txawm sib yaum tias, Peb mus txhom ntses nram lub niag pas ntses nrad soj, lub niag pas dej nrad muaj muaj ntses, peb mus txhom ntses nrad coj los ci noj, ci noj su. Ces thaum no ces lawv txawm sib yaum ntsuag qees li ntawd ces txawm sib khiav zom zaws tuaj mus ces ua li cas lawv tuaj mus txhom txhom ntses, lawv twb txhom lawv ntau lawm na, muab hais los na twb txhom tau cov niag uas cov loj loj mas kuj txhom tsis laib lub, tab sis mas lawv tuaj ces nqa pas tuaj ntaus ne yom, ces pheej tuaj ntaus ntaus ces lawv cov niag uas loj ob nti peb nti los no twb tau yog plaub tsib tug lawm thiab ces muaj ib tug twb tias, Ub, twb laib ob peb tug no ces peb coj mus ci noj tso tshaib tshaib plab lawm no ces ob niag me nyuam tub, kwv tij, ob niag kwv tij Hmoob Yaj ntawd ob niag me nyuam tub tseem tias, Txhob maj maj mas, peb nyuam qhuav ntaus laib ob peb tug no xwb, ces peb ntaus saib puas laib ob peb tug ntxiv tso peb mam mus. No ces thaum no ces cov niag me nyuam tub pheej ntaus zom zaws, ho niag me nyuam ntxhais nyob tim ntug khaws cov ntses. Ces thaum no ces muaj ib tug me nyuam tub, tus me nyuam tub no yog tus kwv tij Hmoob Vaj tus, ces nws txawm mus ntaus rau tom qhov tob zog. Nws txawm mus rau tod ces ua cas nws txawm hnov tau tias zoo li npleem taw los yog tias mus tsuj tau qhov ib nyuag tob zog na, ces zoo nkaus ci ploj ntais rau hauv ces cov niag tom no twb tsis nco qab pom na, ces niag me nyuam ntxhais nyob tim ntug ces niag me nyuam ntxhais pheej ntsia lawv ntaus ntses. Ces ua cas niag me nyuam ntxhais tias, Ub ub, nej tsis saib tod seb ua li cas nws ua li ntawd os no ces cov niag ntawd mam li sib tw ntsia mus rau tod ces ua cas niag ntawd twb poob rau hauv ces twb ob vuag ob vuag ob vuag xwb ces yeej hais tsis taus lus li na. Ob vuag ob vuag xwb ces cas cia li pawv lawm. Ces lawv txawm luag, cov niag me nyuam yaus ntawd txawm luag ntsuag qees tias, Yog cas dag peb thiab ne, yog tseem dag ntawd thiab tej uas yog txhom laib ntses loj yog dag peb xwb os. Tseem luag ntsuag qees li ntawd thiab ces kuj tseem tsis nco qab twb xav dab tsi thiab. Ces ua li cas nyob nyob ib pliag zoj cas tsis pom tawm li lawm. Ces cov niag ntawd mam ntshai, ces mam muaj ob niag me nyuam tub Hmoob Yaj mas nws ib nyuag loj zog ces nws mam paub, tej zaum nws mam paub tias tej zaum poob dej lawm no ces nws mam ntshai ces mam sib tw tawm zaws los. Ces thaum tawm los txog tim ntug no ces mam li khaws nkaus cov niag ntses ces sib tw khiav los txog pem tsev no. Ces ua li cas los txog pem tsev no ces kuj tsis muaj cov laus lawm thiab ces kuj tsis qhia cov laus thiab. Txawm muab cov niag ntses ntawd coj los ci noj, noj su tag. Ces twb nyob hnub ntawd ib hnub ib tav su ntawd lawm, ces twb los mus rau yav uas tos lees yav tsaus ntuj ntawd lawm ces cov niag laus mam li los teb zom zaws los. Ces ua li cas thaum cov laus los txog ces cov niag me nyuam ntawd mam li qhia zom zaws ntawd rau cov niag laus ces cov niag laus mam li sib ceg zom zaws sib hu zom zaws tuaj mus xauj. Ces mam li nug cov niag me nyuam yaus tias yog ua li cas, nej mus ua li cas ho poob? Ces ob niag me nyuam tub Hmoob Yaj ntawd thiaj tias, peb mus txhom txhom ntses ces xyov yog ua li cas, ces nws cia li, xyov nws nplees taw los xyov nws txhom ntses nws tawm tsis laib los lawm, nws cia li ploj rau hauv ces cia li pawv lawm. Pom nws ob vuag ob vuag xwb ces nws cia li pawv lawm. No ces thaum no ces cov laus yeej paub tias ub tej zaum poob dej lawm no ces cov niag laus mam li sib nthe zom zaws tuaj mus xauj. Ces ua li cas thaum cov laus tuaj mus txog ces yeej nrhiav tsis pom li no na, muab hais los na. Nrhiav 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 ntawm lub pas dej ntawd lauj ces twb yuav tsaus ntuj thiab, niag twb yuav tsaus ntuj ces nrhiav tsis tau. Ces thiaj li tias ub, hmo no ces tej zaum nrhiav tsis tau lawm, poob tsis poob los twb poob ib tav su no ces tej zaum yam tuag los yeej tuag lawm ces hmo no los tsaus ntuj lawm thiab ces ua li no, mus rau pem tsev tso mus nrhiav hmo noj tso, cia rau tag kis mam li kom pom kev tso mam li tuaj nrhiav dua lauj. Thaum no ces lawv thiaj li tseem sib hais sib tham ntsuag qees li ntawd ces thiaj txawm los mus tsev. Ces nyob rau hmo no kiag ces txawm muaj kiag ib tug txiv ntxawm nyob hauv lub zos no thiab, tab sis mas nws kuj ho sis li hais tias kuj yog tus tswv zos no los mas muab hais los na, nws yog tswv zos los yog tias nais npab hauv lub zos no ces nws txawm ua npau suav ntag lauj, tias thaum noj hmo tag ntawd ces nws pw kiag xwb ces nws txawm nkees nkees ces nws txawm mus pw ces nws txawm npau suav kiag hais tias los kiag ib tug thaub pov thawj laus laus, hwj txwv kom nyo hwj txwv dawb paug los hais rau nws tias, Ub tub, hais li no rau koj, koj ua tub nyob hauv no thiab, ntshai tsam tej kwv tej tij ho muaj kev sib tu siab li cas ces hais li no rau koj, hnub no muaj ob tug me nyuam yaus lawv pheej tuaj ntaus ntaus wb cov niag qaib cov niag os es koj niam tsis paub es koj niam muab ib niag pas los tib nplawm ib niag me nyuam yaus na has ua cas nws cia li tsis hnov lawm es koj niam wb muab coj mus lawm, wb muab coj mus lawm es tej zaum ntshe wb yuav coj mus hu plig, rau qhov wb ntes tau niag me nyuam nyuj ntawd thiab ces koj niam wb los ua tsev tshiab no ntev no thiab ces wb yuav ua plig tsev es hais no rau nej. Tag kis yog tias nej tsis mus dab tsi no ces tej zaum tag kis koj niam wb yuav hu plig tsev es nej yog nej tsis mus dab tsi no ces nej tuaj koom wb koj niam wb. No ces niag tswv zos ntawd thiaj txawm xav xav nws thiaj tias, Npab, yog li no nws yog leej twg ne? Ces nws thiaj nug tias, Es ua li txiv hlob los yog txiv ntxawm koj hais li koj es koj nyob qhov twg? Peb yeej tsis tau kheev paub koj li, thiab twb tsis tau pom koj nyob hauv zos no li ne, koj ho nyob qhov twg? Thaum no niag pov thawj ntawd thiaj teb rau tias, Yeej yog los mas, kuv tej zaum nej tsis tau pom kuv tab sis mas kuv twb los nyob ntawm nej zos no tau ib xyoos ntau no lawm. Kuv twb nyob nram nej qhov niag chaw nqa dej nrad ne. Kuv lub tsev twb nyob nrad, twb pom nej, nej zaum tuaj mus nqa dej thiab nej twb tuaj mus txhom txhom kuv cov niag qaib cov niag os nrad coj los noj ne. Thaum no ces nws thiaj txawm, niag tswv zos no thiaj tseem xav xav nws thiaj tias, Nrad mas raws li peb tuaj mas twb tsis muaj tsev nyob qhov twg li na, cas koj tias koj nyob nrad yog li cas tiag? Nws thiaj tias, Koj niam, wb nyob nrad kawg los mas, wb niag qhov rooj yog twb cuab nplhib nrad, ntsia ntsoov nej qhov niag chaw nqa dej, nej tuaj nqa dej thaum twg los koj niam wb yeej pom nej. Hais li no rau koj xwb mas tub, tag kis hais rau koj kom paub, tag kis hais nej cov kwv tij hauv zos no thiab tuaj nram koj niam wb, koj niam wb yuav ua plig tsev. Ces nws thaub nplog thaub pov thawj laus ntawd tseem hais li ntawd ces nws txawm los mus lawm. Ces ua li cas nws hnov dheev los ua cas txawm yog li ntawm 10 moos tawm 11 moos ntawd xwb, ces nws thiaj xav xav thiab tias, Ua, yog ua li cas tiag? Ob niam txiv pov thawj ntawd tias nws nyob nrad no yog li cas tiag ne? Ces nws kuj tsis tau xav dab tsi thiab ces nyob ntawd hmo ntawd tag kis ces noj tshais ces nws thiaj txawm muab tus npau suav no coj los qhia rau cov neeg, ces lawv yuav tuaj mus nrhiav tus me nyuam ces nws thiaj txawm muab coj los qhia ces tus yog thaub laus uas tus yog tswv zos no nws txawm qhia li ntawd ces tus yog thaub laus laus xub uas ob tug zaj no xub los npau suav xub los hais tias xub los qhia tias nws nyob nrad no ces yog thaub laus ntawd thiaj txawm tias, Ub, yog li koj mas koj npau suav li koj mas tej zaum tsis zoo lawm na. Tej zaum tus me nyuam no ces yeej yog zaj mob li lawm, rau qhov mus ntaus ntaus ntses nrad ces ntses ces yeej yog zaj tej qaib tej os xwb ces tej zaum lawv muab lawm. Yog li koj ces tej zaum peb mus nrhiav tsis tau lawm na. No ces thaum no ces tus yawg thaub laus ntawd thiaj hais rau lawv tias, Peb tib neeg no mas, peb cov Hmoob no ces yog zaj ntes tau ces zaj lawv hais tias yog nyuj no, ho yog nplog pov thawj mus lwm yam no ces lawv muab hu ua twm lawm. Ces yog hais li koj ces tej zaum coj tus me nyuam nag hmo poob dej ntawd coj mus lawm ntag lauj, tej zaum zaj coj lawm xwb. No ces lawv txawm mus nrhiav na, hmo no hnub no nyob rau hnub no ces lawv noj tshais tag ces lawv txawm mus nrhiav ces tsis tau tus me nyuam no li lauj. Nrhiav tau ob peb hnub los yeej tsis pom li lauj, puag nram qab deg los yeej nrhiav tsis tau. Hauv lub niag pas dej hauv los yeej tsis muaj tug kab nqis li thiab, tib lub ntsuab xiab xwb ces tsis muaj tug kab nqis li lauj. Ces thiaj txawm kav liam li xwb na, tus me nyuam no ces kav liam li xwb, tsis muaj neeg mus nrhiav tau li thiab tsis muaj neeg kab nqis lub pas no ces nrhiav tsis tau li. Ces twb nyob los tau kiag li ib vas thiv tom qab xwb na, ces thaum no ces zoo nkaus li uas tej dab tsi uas nws saj tau lawm ces nws pheej xav noj xav noj tas li lawm xwb na. Hnov tau tias qab lawm ces nws pheej xav noj xav noj tas li xwb. Ces nyob rau thaum no ces cov neeg txawm pib poob zom zaws li los, pib poob ua ntu zus los mus li ntag na. Nyob kiag rau tau li ib thiv tom qab kiag xwb ces thaum uas tus me nyuam no poob tag xwb tau ib thiv tom qab kiag xwb ces muaj ib tug niam pog laus, nws kuj tsis tau laus heev thiab ces nws mus nqa dej. Ces thaum no mas yeej tav kiag lub caij uas rau hli xya hli ntawd ces ntuj los nag lawm ne yom, ces nws txawm mus nqa dej ces dej loj loj los ces nws txawm mus nqa dej. Ua li cas thaum nws mus mas zoo nkaus li ntuj nyuam qhuav los ib huam nag dhau ces zoo nkaus li dej kuj tsis loj heev, tab sis ces nws mus nqa dej ces nws txawm xav tias nws twb mus cug tau taub dej no raws li hais na, ces mus cug tau taub dej, ces nws txawm mus rau sab tid ces nws txawm mus de ob peb lub nyuag txiv toj leeb no mas. Nyob rau niag caij no ces txiv toj leeb los yeej siam siam thiab, nej cov uas nyob rau yav toj siab ces nej yeej paub tias txiv toj leeb yog cov twg lawm. Ces nyob rau niag caij no ces sab ntawd sab tid los muaj muaj txiv toj leeb thiab, ces nws txawm mus de txiv toj leeb rau sab tid ces ua li cas thaum nws mus ces dej me me ais xwb, raws li nws cov neeg hauv zos no hais na. Ces ua li cas muaj ib tug niam, ib tug me nyuam ntxhais thiab ces nws txawm tuaj mus nqa dej thiab. Ces tus me nyuam ntxhais no thiab tus niam poj Hmoob no mas nkawd tuaj mus, tus niam poj Hmoob no tuaj mus ua ntej tab sis tus me nyuam ntxhais lawv qab. Ces nws cug tau nws thoob dej ces nws txawm muab txawb ntawd ces tus me nyuam ntxhais txawm tuaj ces nws txawm mus rau sab tid lawm. Ces tus me nyuam ntxhais cug tau nws taub dej ces nws txawm los nyob sab tim no tos hais tias seb tus niam tais ntawd de puas tau laib txiv toj leeb, yog tias de laib ces tej zaum nws yuav mus de thiab no na. Ces ua li cas nws los nyob nyob sab tim no ces thaum uas tus niam tais poj Hmoob no nws de tau cov txiv toj leeb los ces nws de leb ntau heev thiab no mas nqa tau ib tsuag ntawm tes los thiab. Ces nws thiaj txawm tias, Ub, cas koj de leb ntau luaj li, puas muaj ntau? Yog muaj ntau ces kuv tuaj de thiab. Yog li no thaum no tus niam tais poj Hmoob ntawd thiaj tias, Ub, yuav ncw li ncw os, ntshe tsis nquag de xwb os. Ces thaum no nws los txog ntua ntawm qhov dej ntawd ua li cas vij voog vij voog vij voog pem los ces nkawd txawm tsa hlo qhov muag ntsia pem, tus me nyuam ntxhais los yeej ntsia ntsoov pem thiab, ho tus niam tais no nws yeej ntsia ntsoov pem thiab. Ua li cas dej txawm vij voog pem los ces dej loj li loj pem los xwb lauj. Ces tus me nyuam ntxhais ntawd txawm qw tawv tawv rau tus niam tais poj Hmoob ntawd tias, Tsuag tsuag los tim no, dej loj loj los pem os no. Ces ua li cas tus niam tais poj Hmoob ntawd txawm ob nyuag ruam xwb ces ua cas cov dej los ti nkaus ntawd ces dej cia li muab npog nkaus rau hauv lawm, ces cia li pawv li lawm, pawv li ntawd li lawm. Cia li pawv li ntawd li lawm na. Ces nyob rau tus niam tais poj Hmoob no ces cia li pawv li no li lawm ces nrhiav tsis tau li thiab. Ces tus me nyuam ntxhais no ntshai ces nws thiaj khiav ceev ceev los pem zos no ces thiaj los qw zej qw zos zom zaws ces lawv thiaj sib tw tuaj mus txog. Ces thaum lawv tuaj ces tus dej no yeej tseem daj rhuv loj li loj xwb. Ces lawv thiaj tias, Ub, yog zoo li no mas tej zaum yog tsis tau xyov rau twg lawm. Ces tos kom dej tus tso mam li tuaj mus nrhiav saib puas pom xwb lauj. No ces tus niam tais poj Hmoob no cia li ploj li no xwb, dej tus los yeej nrhiav tsis tau li lawm. Ces tsis paub tias yog vim li cas li, tab sis mas lawv yeej ntaus nqi tau hais tias tej zaum muaj zaj zaj muab lawm xwb. Yog tias tsis muaj zaj zaj tsis muab ces yeej tsis ploj thiab tsis pawv tag mus no. Ces thaum no los mus ces cov neeg txawm tuaj mus nqa dej los poob npleem ua zoo nkaus li npleem taw, zoo nkaus li muaj dab tsi rub ko taw cia li npleem taw poob dej lauj. Cov neeg tuaj mus muab ntses hauv los poob dej zom zaws li lawm. Poob ua ntu zus los mus lawm ces twb los kiag tau ob xyoos kiag, xyoo thib peb kiag tom qab lawm na. Ces thaum no ces cov neeg poob dej heev dhau lawm ces cov neeg no lawv tseem ntshai lawm, lawv ntshai ces lawv tsis tshua kam tuaj mus nqa dej rau nram tus dej no lawm. Ces ua li cas tej thaum nyob nyob tej thaum nyob pem zos no mloog mloog mas nyob rau tej thaum ntuj los nag loj loj mas koj yeej hnov nram lub pas dej nrad mas nrov li doog li doog li doog hauv cuag li tej qhov zeb qhov cav es koj pom ub pom no mus sib tsoo li nthooj li nthooj li nthooj ntawd rau hauv li, nrov doog diaj hauv tuaj li. Ces tsis paub tias yog vim li cas, yog muaj dab tsi nyob hauv li es nrov li na, tab sis mas cov laus paub tab ces lawv yeej paub tias tej zaum muaj zaj nyob hauv es zaj ua nrov tuaj xwb. Ces txawm nrov nrov li ntawd ces nyob nyob los tau ib xyoos tom qab ntxiv, twb los kiag rau xyoo thib plaub lawm ces thaum no cov neeg poob yeej poob ua ntu zus los mus li ces lawv txawm sib tham tias, Ub, poob dej heev dhau lawm, ntshe peb yuav nyob tsis tau lub zos no, ntshe peb yuav tawm lub zos no lauj no ces nyob kiag rau xyoo no xwb, thaum cov neeg tham zom zaws li no xwb ces nyob rau lub niag 10 hli kiag ntawd na ces ntuj los nag loj loj tas zog. Nyob rau xyoo no ces muaj ib kob nag loj loj nyob rau lub 10 hli ntawd ces toj pob pob liab vog rau ub rau no lauj, thiab dej los loj li loj xwb lauj. Ces txawm toj pob txawm tuaj pob kiag tau ib yim kwv tij nyob hauv zos no thiab tab sis nyob nram yav nram qab zog tsawv lawm. Tuaj pob kiag nws lub tsev mus lawm lauj. Ces hmo no mas yog hmo tsaus ntuj thiab ces cia li pob kiag txij ntua ntawm nws lub tsev ces tag nrho rau nrad li lawm. Ces tag kis sawv los ces lawv twb tsis paub tsi li, cia li nyob nyob ces twb yuav tav su ces ua li cas cov niag me nyuam yaus mam li sib tw qw zom zaws hais tias ua cas toj pob pob lawv ib lub tsev nrad pawv tas li lawm. Ces cov niag laus mam li sib tw khiav mus xauj. Ua li cas cov niag laus mus txog ces ub, tsis pom lawm tiag lauj. Tsis pom lawm tiag, ua cas toj pob yuav mus loj tag npaum no es twb pob thaum twg lawm ua cas peb ho tsis paub tsis pom li. Ces thaum no ces cov niag laus ntshai lawm na, lawv ntshai zom zaws ces thiaj xav hais tias, Ub, zoo li no ces ntshe peb nyob tsis tau lub zos no lawm. Ces cov khiav los kuj pib khiav zom zaws li lawm. Ces nyob rau kiag, los tau kiag li ob hnub tom qab xwb ces tus yawg thaub laus laus uas xub xub npau suav tias ob tug zaj no los npau suav rau nws na, ces nws txawm xav xav ces nws thiaj li txawm nqa tau ib teg xyab thiab ib pob ntawv, ib teg ntawv coj mus hlawv nraum zoov thov ntuj ntag na thaum no na. Nws thiaj txawm mus hlawv rau nraum zoov tias, thov ntuj tias, Ub, thov koj niag ntuj niam ntuj txiv os, xeeb teb xeeb chaw ntawm no, peb nyob ntawm no los peb cas tsis tau muaj plaub muaj ntug rau leej twg. Peb nyob dawb nyob huv, tus kwv tus tij twg los nrog peb nyob los peb yeej zoo siab txais tos nws los ua peb kwv peb tij, tab sis mas koj yog ntuj niam ntuj txiv na, koj pom tus zoo tus phem los koj paub. Yog li no, nyob rau ob peb xyoos no peb cov neeg los ua ntu zus plawv li lawm, tsis paub tias yog vim li cas, nrhiav tsis tau li, plawv lawm ces yeej nrhiav tsis tau li, thiab cia li muaj ntuj nag loj loj lawm, av los pob, toj pob los liab vog rau ub rau no xwb ces koj niag ntuj niam ntuj txiv yog tus neeg twg siab tsis ncaj plawv tsis ncees ces thov koj los txiav txim rau peb lauj. Peb lub zos no yeej ib txwm nyob tsis muaj ploj muaj tuag, tsis muaj mob muaj nkeeg tab sis mas yog vim li cas ob peb xyoos no ces cia li muaj muaj mob muaj muaj ploj muaj tuag li lawm, tsis paub yog vim li cas li. Koj niag xeeb teb xeeb chaw, tswv luaj tswv av, ntuj niam ntuj txiv na, thov txog koj. Kuv yog ib tug me nyuam Hmoob kuv thov txog koj, ces thov koj los txiav txim plaub ntug rau peb kom ncaj ncees lub nrab na. Thaum no nws txawm muab hlawv kiag tes xyab thiab cov niag xyab ntawv ntawd tag nrho rau ces nyob kiag rau hmo no xwb ces txawm los ib kob nag loj loj tas zog ces tsis paub hais li na, los kob nag no ces loj tiag tiag, kawg hais tias kuav cov tog khaub tog tsuag thiab cov cav uas hauv tus kwj ha hauv ces cov cav uas muab hais los ces loj kiag cov thoob khub, cov thoob khub dub li no los mas loj cav co no mas, ces los mus lawm du lug li, sib rub sib nias los mus li lawm ces tsis paub tias yog vim li cas ntuj los nag loj tag npaum li ces xob tseem nroo ib teg nrov nrov na. Nyob rau thaum no ces ntuj los nag loj dhau lawm ces thaum tus yawg no hlawv tag ces tsaus ntuj ces nws txawm los nag loj npaum ntawd ces xob txawm tua ib teg nrov nrov tas zog. Thaum no mas twb tsis tau tsaus ntuj ces neeg tseem noj hmo zom zaws xwb, nyuam qhuav pib tsaus ntuj xwb. Ces ua li cas xob tua ib teg nrov nrov ntawm kiag ntawm lawv qab zog ntawd nrad lub pas dej nrad tuaj ntag. Nrov ntwg nrad ces ua nws tsw fiav ntxiag ho tsw kub hnyiab ntxiag xwb ces ua nws cov neeg nyob hauv zos hauv ceeb zom zaws li, tau tej nyuag plhaw zom zaws li, rau qhov xob yeej tsis nroo li ces tos nco xwb ces xob tua ib teg ntawd xwb ces nrov muaj ceem dhau lawm ces tsw kub hnyiab ntxiag nrad tuaj xwb, tsw fiav ntxiag xwb ces ceeb zom zaws cov niam txiv kwv tij neej tsa hauv zos hauv tus twg los tus ntshai tag li lauj. Ces thiab tus tsis tau noj hmo los yeej tsis noj li lawm, cia li mus pw li lawm, coj me nyuam mus pw li lawm. Ces nyob rau hmo no ces xob tua ib teg li no xwb ces ntuj los los nag txog ib tag hmo ces txawm los nag yau lawm, txawm tu nag tseem tu zog lawm. Ces ua li cas nyob kiag rau tag kis sawv ntxov xwb ces ntuj rov qab los nag loj npaum qub li lauj. Rov qab los los nag tas zog, los nag loj li loj xwb lauj. Ces tsis paub tias yog vim li cas li, tab sis mas nyob rau tag kis no no mas ntuj los nag mas xob nroo ntsuag qees li lawm, xob ntig ntwg rau ub rau no li lawm. Ho xob ces laim pes tsias tim tej qab ntug liab ploog ploog rau ub rau no xwb, tab sis mas ntuj mas los nag loj tshaj plaws li. Ces nyob nyob ntuj los los nag ua li cas xob pheej tua pheej tua ces thaum no ces xob txawm pib tua lawm ntag no na. Xob txawm pib tua pem lawv qaum zos, tua ib teg pem qaum zos ces av tej toj pob tej yeej pob zom zaws li lawm. Thaum no ntuj los nag loj dhau thiab los nag ntev dhau ces zoo nkaus li tej dab tsi uas xoob tas, tej av ntawd los xoob tag lawm ces zoo nkaus li los xyov yog tias zaj nphau li, zaj tsis txaus siab zaj nphau li. Ces av txawm pib pob lauj. Ces pob kiag ntawm lawv lub zos ntawd, ntawm qab zog ntawd rov qab pob kiag ib kab loj loj ntawd rau nrad lauj. Ces thaum no tus yawg laus no nws thiaj li ntshai tias tsam ntsis ces yog lawv ua txhaum zaj li cas zaj tuaj yog tuaj pob lawv lub zos no ces thaum no tus laus no nws thiaj li nqa kiag ib teg xyab thiab ib teg ntawv rov qab mus hlawv dua nraum zoov kiag tias, Ub, koj niag ntuj niam ntuj txiv na, tsis paub tias yog peb ua txhaum luag dab tsi, cas luag yog los ua kub ua ntaiv ua heev npaum no rau peb. Thov koj ntuj niam ntuj txiv lauj, los tshem tus tib neeg tsis ncaj tsis ncees no tawm lauj. Nws los nrog peb nyob los nws tsis los nyob koom ua kwv ua tij, nws los nrhiav plaub nrhiav ntug rau peb xwb. Nws los muab peb cov neeg no, muab peb tej neeg no poob tag, peb cov neeg tuag lawm ua ntu zus li. Yog li no thov koj niag ntuj niam ntuj txiv, koj los txiav txim plaub ntug rau peb kom ncaj ncees lub nrab rau ob tog lauj. Thaum no nws hlawv kiag tag nrho li no xwb ces ua li cas ntuj txawm tsaus ntais lawm ntag lauj. Thaum no na tsaus ntais pem qaum zos los mus ces ntuj ces los nag loj li loj lauj, loj tshaj qhov qub lawm lauj. Ces xob txawm pib laim ntsuag qees tim tej uas puag tim tej qab ntug, laim ntsuag qees xob tua rhib rheb lawm ntag thaum no. Ces xob txawm pib tua ntag na nram no, thaum no na xob txawm tua kiag ib teg rov qab tua nram lub pas ntses dua, nram lub pas dej uas nram lawv qab zog tuaj. Tua ib teg muaj muaj ceem nrad tuaj thiab. Ces Txawm tua ib teg nrov nrov nrad ces tsw fiav ntxiag tsw kub hnyiab ntxiag tuaj xwb ces ua li cas xob tua tag nrho teg ntawd ces txawm hnov uas nram lub pas dej nrad nrov nroo ntiaj nrad tuaj, di dawg di dawg ki kloog ki kloog di dawg di dawg nrad tuaj ntag na thaum no na. Ces ua rau cov kwv tij neej tsa cov niam txiv kwv tij neej tsa hauv lub zos no ntshai cab, ces lawv thiaj txawm khiav zom zaws rau hauv tsev thiab kaw qhov rooj rau lawm. Ces ua li cas txawm xob tua teg ntawd tag ces tseem nrov ntsuag qees li ntawd ces lawv txawm ntshai lauj. Ces thaum no ces xob txawm pib rov qab tua dua ib teg ntxiv thiab, rov qab tua ib teg muaj muaj ceem tag zog nrov ntwg rau nram lub pas dej nrad dua. Ces xob tua ob teg muaj muaj ceem nrad los. Thaum no ces xob tua teg thib ib tag ces lub pas dej nrad txawm pib nrov, ces xob rov qab tua ib teg thib ob ntxiv ces ua cas qhov nrov nrov ntawd ntsiag lawm. Tab sis mas ua li cas zoo nkaus li uas nws txawm nrov rau hauv lawv qab zog hauv es puag pem lawv lub hauv dej na, ces nrov pem tuaj, ki kloog ki kloog pem tuaj thiab. Ces ua li cas xob txawm tua ib teg pem thiab, nrov ntwg pem thiab ces yeej ua nws yeej hais tias tsw kub hnyiab ntxiag tsw fiav ntxiag xwb, ua rau yus ces yeej tsis tau luag nyob hauv tsev li thiab thaum no. Ntuj los los nag loj ho xob los tua ntwg ntwg rau ub rau no ces yeej ntshai heev thiab. Ces ua li cas nyob nyob xob tua peb teg li ntawd ces txawm rov qab tua ib teg kiag nram uas qhov lawv mus nqa nqa dej no na. Txawm tua ib teg nrad ces muaj muaj ceem nrad ces teb ob teg sib lawv liag nrad ces thaum no xob tua tsib teg lawm lauj. Ces tua ob teg sib lawv liag kiag ntawd tag nrho ces ua nws nag tu nrho no na, nag tu kiag kuj tsis tau tu kiag tam sim tab sis mas nag yau kiag lawm. Nag yau kiag ho lub ntuj txawm pib kaj lawm ntag na thaum no na. Ces cov niam txiv kwv tij neej tsa hauv ntshai dhau lawm ces lawv kuj nyob hauv tsev xwb. Ces twb nyob hmo no tawm rau tag kis, ces nag mam tu lawm, nag mam tu ces thaum no ces lawv ntshai dhau lawv tsis tau luag mus nqa dej nrad li lawm. Ces cia li cug dej nag haus lawm xwb, rau qhov hmo no ntuj los nag loj dhau ces ntshai dhau ces cia li haus dej nag lawm xwb. Ces twb nyob los mus tau ob hnub tom qab ces tsis muaj dab tsi lauj. Ces thaum no tej dej los twb tus tag lawm. Ces thaum no cov kwv tij neej tsa hauv no mam li mus sib tham ntsuag qees ces mam li tias yog li cas hmo ntawd xob yuav tua heev luaj li, thiab yog vim li cas tiag xob tua ntau tes luaj li. Ces thaum no tus yawg laus no thiaj qhia tias, ub, nyob rau hmo no mas tsis paub tias yog vim li cas thiab tab sis mas nyob rau hmo ntawd ces ntuj los nag loj loj li ntawd ces kuv ntshai dhau lawm, ces kuv thiaj li tau thov ntuj na. Nyob rau hmo ntawd mas kuv tau thov ntuj kiag lawm, ces xob thiaj li tua tsib teg nrov nrov muaj ceem li ntawd nrad, tsis paub tias yog xob tua dab tsi li thiab. Yog xob tua ib niam txiv zaj nrad los yog xyov yog dab tsi li, xob tua dab tsi li na, tsis paub li na. No ces txawm sib tham tag li ntawd xwb ces txawm tag lawm, txawm cia li muab tso tseg lawm. Ces lawv yeej nyob rau tam sim no ces lawv yeej ntshai lawm, lawv yeej tsis kam mus nqa dej nrad, ho lawv niaj zaus mus nqa dej nrad lawm. Ces lawv txawm mus nqa rau pem hauv zos, pem hauv dej xwb es dej me me aiv pem xwb, mus nqa rau pem xwb ces poj phais rau lawv lawm, tsis muaj dab tsi lawm. Ces twb nyob los mus tau kiag li ib hlis tom qab no ces txawm pib hnov tsw lwj nram lub pas dej nrad tuaj lawm. Pib tsw tsw lwj nrad tas zog tuaj, cua ntaus nrad tuaj ces yeej hnov tias tsw ib nqhoob ib nqhoob nrad tuaj xwb ces tsis paub tias yog dab tsi tuag li, lawv xav tias ntshe tej nyuj tej twm tuag los mus ncig tag tej ib cheeb tsam ze ntawd los yeej tsis pom, yeej tsis muaj nyuj twm tuag qhov twg li. Ces lawv mam li muab xav mus xav los mam li ntaus nqi tias tej zaum yog hmo ntawd xob tua ob niam txiv zaj nrad lawm, tej zaum ob niam txiv zaj nrad tuag es tsw lwj tuaj xwb. No ces nyob rau thaum no ces tsw lwj tau ib hlis ntau ob hlis kiag no mas muab hais los na ces tsw tsw lwj tas zog nrad tuaj ces los kiag rau ib hlis ntau thaum ob hlis kiag ntawd ces tsis hnov tsw lawm lauj. Ces thaum no ces cov neeg mam li rov qab pib mus saib nrad ces ua li cas muaj ib hnub, nyob rau muaj ib hnub muaj ob tug txiv tsev txawm mus saib nyuj los, ces los txawm los ncaj nram lub pas dej nrad, nram ntug pas dej ua li cas los pom ib tsuag pob txha mas tuag ntawm ntug dej, kiag ntawm ntug dej uas lub qab pas dej ntawd. Tsis paub tias yog pob txha dab tsi li, tab sis mas pom ib caj pob txha cuag li caj pob txha nab kauv yeem rau ub rau no xwb na, mas tsis paub hais yog pob txha ntawd mas loj thiab ntev kawg nkaus li. Pom cov kab duj xwb, pom cov pob txha xwb ces ntau ntau tas zog ua ib caj kiag hauv pas dej, tawm hauv pas dej tuaj ib caj ces tseem rauv rau hauv pas dej, ho ib caj ces yam taub hau ces tseem tawm tuaj nram, tuaj rau saum roob nqhuab saum no, tab sis mas ho tsis pom lub taub hau lawm, pom ib ya txij ib ya xwb. Ces ib ya raus hauv pas dej ho ib ya ces ho tawm nram no tab sis ho tsis pom ib ya lawm. Ces ua li cas nkawd los pom ces nkawd tseem ntsia tag xwb ces nkawd tsis hais dab tsi thiab tsis tau xav dab tsi thiab ces tseem los tsev lawm. Ces txawm los mus tham rau cov neeg pem zos no ces tej zaum lawv thiaj li xav tias, lawv thiaj li hais tias, Ub, tej zaum yog li ne mas tej zaum nyob rau ob hlis tas los thaum hmo uas xob tua heev ntawd tej zaum xob muab nws txiv zaj nrad tua tuag lawm, thiaj li tsw tsw lwj ntawd thiab. Yog nej twb muab pom li ntawd tej zaum muaj tseeb lawm, tej zaum yog xob tua nws txiv zaj nrad tuag lawm. Ces nyob rau thaum no ces lawv lub zos no thiaj li muaj kev nyab xeeb los mus lawm. Ces neeg ploj thiab neeg tuag los txawm tsis muaj lawm. Ploj thiab tuag los yog muaj mob thiab laus tuag lawm xwb, ho cov neeg poob dej tuag ces txawm tsis muaj lawm. Thiab nyob kiag thaum no los mus ces lub pas dej no txawm tsis tshua muaj ntses lawm, lawv mus los yeej tsis tshua muaj ntses lawm thiab dej tseem rov qab pib yau lawm. Ces thaum uas xob muab nws txiv zaj no tua tuag tag no los, ces tus dej no rov qab yau yau rov qab me me li qub lawm xwb, ho lub pas dej nrad ces cia li nqhuab lawm. Nqhuab ces thaum nqhuab los mus mas lawv mus saib mas lub pas dej nrad mas tob tiag tiag li no. Kuj tsis paub tias yog vim li cas ho tob thiab tab sis mas nyob rau thaum xub xub uas ob niam txiv zaj no tsis tau los nyob mas lub pas dej nrad mas ntiav ntiav xwb, txij qhov caug xwb, lawv yeej mus txhom ntses thiab yeej mus da dej nrad mas ntiav ntiav xwb. Tab sis mas thaum ob niam txiv zaj no xob muab tua tuag tag ces ua cas lawv mus saib ces cov dej nqhuab tag ces cia li tob tob puag hauv li lawm. Muab hais los mas yeej hais tias tob kawg nkaus thiab. Saum npoo av no mus rau hauv qab thu xwb mas tej zaum ntshe yeej yog li ntawm 20 tawm mev 30 mev lawm, nws cia li qawj zoo nkaus lub yias rau puag hauv lawm. Ces kuj tsis paub tias yog vim li cas ho qawj tob npaum ntawd lawm. Ces lawv yeej xav, cov neeg hauv lub zos hauv lawv yeej xav tias tej zaum ob niam txiv zaj no los mus nyob es ob niam txiv zaj no muab kho lawm, thiaj li tob tob li ntawd lawm. Ces thaum no ces lub pas dej ntawd nqhuab tag lawm ces tob tob li ntawd ces dej rov qab ntws me me lawm xwb. Ces lawv thiaj paub tias tej zaum ob niam txiv zaj no tuag lawm. Cov pob txha los kuj ho pom ntug ntawd thiab, tej zaum ob niam txiv zaj no raug xob muab tua tuag lawm. Ces nyob rau thaum no los ces cov niam txiv kwv tij neej tsa no thiaj rov qab mus nqa dej rau nrad, ho qhov nrad los kuj sis li hais tias tsis muaj tshwm sim dab tsi li lawm, kuj yog mus los dawb huv li qub lawm thiab li puag thaum uas tsis tau muaj ob niam txiv zaj no los nyob lawm. Ces txij ntua thaum no los ces lub zos no rov qab nyob nyab xeeb li qub lawm. Ces yog li no zaj dab neeg los yog zaj siab sib huam uas zaj muab neeg es xob tua no los yog tias zaj noj neeg es xob tua zaj no ces kuv muab tham coj los xaus tseg tso tseg li no xwb. Es muaj sij hawm no los kuv mam li nrhiav dua lwm zaj los tham rau peb mloog laug lub caij lub nyoog saum huab saum cua no thiab. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm txoj. Nyob zoo nej tsoom mloog sawv daws.